baphulaphuli besabela FM singena lo mzuzu sigqibelisa odade bakhona apha abathe kuthi masomelele Nkosini siyithande inkosi ngamandla ethu onke ngengqondo yethu yonke iphela mandivulela udombo seyime ngenyawo baphulaphuli besabela FM sele efuna into yoba athi kuni uThixo mhle ndicela ntonye kuYehova ndifuna yona uDavide ke Dombo xa izotywa nawe Sister Khonza uzotywa njengendoda inhliziyo yakhe yayikuThixo andisizathu salonto liyema kokuba uDavide ihambo yakhe isoloko inqwenela ukumbamba uThixo okanye ibe kwindawo uThixo akuyo and akho mzuzu uDavide ke wazibona angathi uThixo angamflathela okanye angabikho ubhala lembongo ke enamava uDavide wokokuba kuthe ehamba kwathi qhi ibhere kwafuneka uba ayoyisa lo mandla okoyisa ibhere wawaqonda uDavide intoba avela kuThixo uthe esukelwa lutshaba uSawule uThixo wamfaka kumqolombo okufitshane wavala ngezitambo zesigcawu lathi utshaba akunoba kukhona umuntu kule ndawo ngoba xa kukhona intambo zesigcawu yindlu engasavulwayo leyo ixesha elide baphulaphuli besabela FM uDavide ubonile okokuba ngalamini kwakukho uGoliath esithi ndicela undikho uba kukhona indoda engandoyisa ineni mayivele waweva amandla kaThixo more than anything uDavide Dombo uthe ndiyikumkani ndinendlu ndirhalela uThixo ukumakhela itempile baphulaphuli besabela FM wamnqanda kuThixo sithi Davide itempile ezikwakhiwa nguwe ngoba izandla zakho zinegazi ubulela abantu abaninzi kodwa le idea ubunayo ile idea ezobakho umntwana wakho uSolomon izoba nguye ozondakhela itempile ndicela ntonye kuYehova ndifuna yona ukuba ndihlale endlini kaYehova yonke imihla yobomi bam ndibone ubuhle bukaYehova ndiphicothe etempileni yakhe baphulaphuli besabela FM bachilo apha ababazalwane uJoki noKhedama okokuba kuyahlaliwa baphulaphuli besabela FM uthi uDavide unombono Dombo wezinto azozifumana xa ihleli etempileni uthi ndophicotha ndibhaqe ubuhle nokulunga kukaThixo ayikho enye into azoyifumana baphulaphuli besabela FM ngoba kuThixo Dombo kukhona i-levels zobubele ne-levels zothando lwakhe the more usondela kuThixo the more usiva ubushushu bobubele bakhe nothando lwakhe kanti uThixo Dombo usithanda sisekude nofefe lwakhe asitsale Dombo ahambe ayosifuna Dombo silahlekile sikude nofefe likaThixo eyona nto ke emenza uDavide abe nalomnqweno wokuhlala endlini kaThixo Dombo ukhalela ba in the presence of God ngawo onke amaxesha you know when you're in the presence of God awukwazi cinga okubi ngomnye umuntu when you're in the presence of God bonke abantu bangumfanekiso kaThixo
kaThixo. Baphulaphuli besabela FM, when you're in the presence of God, bonke abantu unako ubathanda. Kwaye Dombo, xa ukwi-presence kaThixo uthande neentshaba zakho. Baphulaphuli besabela FM, and amandla okuthanda abantu abangathethi kakuhle ngawe awathathi kuwo kodwa wathatha kuThixo. Ngoko ke uthi Davide, can I be in the presence of God, Dombo, kuba ndithande utshaba lam. Imbali Dombo kaSawule etshutshisa uDavide yaziwa. Baphulaphuli besabela FM, kodwa kuthe xa kufika isigidimi esithi Davide ndibuya emfazweni, into enzekileyo kwiintaba zeGilbowa, uwile uSawule wabuza ukumkani into yoba uwe kanjani uSawule. Yathi le ndoda uyawathi uSawule mandingabulawa ngabafilisti. Baphulaphuli besabela FM, kodwa thatha umkhonto undigwaze ngokwakho. Wabuza uDavide, wayenza wena loo nto? Wathi ewe ndiyenzile. Awu, umbulala kanjani umntu kaThixo? Baphulaphuli besabela FM, kodwa lo mntu xa unofunda imbali yakhe ebengamcingela okuhle uDavide. Wathi ke ngoku uDavide, kuba ubulele umenyulo kaThixo awufanelanga ukuphila. Baphulaphuli besabela FM, amandla okuthanda iintshaba zethu sinawo ukuba nawo xa sisendlini kaThixo. Baphulaphuli besabela FM, eDombo siyakwazi ukuba sendlini kaThixo sicula siyakudumisa sonke, kodwa abantu abasicingeli abathethi kakuhle ngamagama ethu. Kodwa xa sisendlini kaThixo ayaphulula amanxeba, asibone ezo zinto, sibona ngaphaya, sibona umntu osekude nothando lukaThixo, simhlangabeze ngobubele nothando. Baphulaphuli besabela FM, yibani sendlini kaThixo. Endlini kaThixo kukho ukuswela Dombo. Baphulaphuli besabela FM, yibani sendlini kaThixo. Endlini kaThixo kukho ukuswela Dombo. Ingaba indlala na enondohlula nothando kaThixo? Ingaba bubuze na obunondohlula nothando kaThixo? Ingaba kukugula na okunondohlula nothando kaThixo? Nakanye baphulaphuli besabela FM, kukho umfoko wabaleka Dombo, wabalekela endlini kaThixo. Wathi utshaba lumfuna ewethu khawuphume. Wathi hayi, ufuna undibulala kungcono undibulale ndisendlini kaThixo. Baphulaphuli besabela FM, zikhona iintsikelelo ezisendlini kaThixo. Quqelana endlini kaThixo. Anivanga neBhayibhile ithetha ngendlu kaThixo eyibekiwe. Baphulaphuli, uthi umbhali uHana wayimane esiyeshilo endlini kaThixo. Baphulaphuli besabela FM, emane equka esiyendlini kaThixo eyokuthandaza. Baphulaphuli besabela FM, uHana ngalo lonke ixesha uHana unentlungu uDombo emdlayo nawe sisijoki emdlayo yoba akafumananga abantwana kodwa usemtshatweni. Kodwa ngeli xesha equdiswa yile ntlungu uquqela endlini kaThixo. And uquqela endlini kaThixo Dombo, into wayisenza phaa umyeni kaHana, wayithi xa ebapha izipho amdablisha uHana evala nesi sikhwele sikaHana soba suyicinga le nto ba unamntwana, ndikuthanda ngoku ungenamntwana. Kodwa uHana wathi ndifuna utshaba lam lazi into kokuba endlini kaThixo izinto ezingenakwenzeka kubantu ziyenzeka kuThixo. Waquqa uHana. Baphulaphuli, wathi wacimba umprofeti uHana unxilile. Wathi uHana, andinxilanga, ndizawuphalaza nje umphefumlo wam kuThixo kule ndawo. Baphulaphuli besabela FM, ewe sizothi kuni ngale mina namhlanje, endlini kaThixo ungena kusithwa unedlolo okwazi kuzala, okwazi uba nomntwana. Kodwa ubuye after 9 months uphethe umntwana, uthi nguye lo, msikelele, umthiye igama okaba nguSamuweli ngoqeliweyo kusendlini kaThixo. Baphulaphula apho siphila khona. Ewe singasuka siyephi? Ngumbuze fona sizibuze wona lowo. Baphulaphuli besabela FM, singayaphi? Ewe baphulaphuli, zikhona besikazazizama sacimba zinokuphila, sizibonile azinako ukuphila.
zokuphila. Baphulaphuli beSabela FM, kukhona indawo ebesike saya kuzo sayonkqonkqoza sisithi singancedwa kuzo. Sibonile into yoba uncedwa lukho, sibhenele endlini kaThixo. Singayaphi na xa sinokumka kuThixo? Baphulaphuli beSabela FM, uPetros utsho njalo xa uYesu ebuza into yokokuba ingaba nicinga ukundishiya nani na? Wathi uPetros, singasuka siyephi kuba amazwi okuphila afumaneka kuwe. Baphulaphuli beSabela FM, uyise weNkedama, indoda kubahlolokazi. Akasazi uThixo angabikho kwehlabathi, noba ihlabathi lingakhohlakala kangakanani na, uThixo uzosoloko ekhona. Baphulaphuli beSabela FM, masimthande uThixo ngenhliziyo yethu yonke, ngemiphefumulo yethu yonke, ngengqondo yethu iphela. Baphulaphuli beSabela FM, uyathonga uDavide Dhombo xa ithetha ngoThixo, uthetha ngoThixo owamthatha iluxolo esalusa. Baphulaphuli engathandwa nanguyise, yile nto ethi umani nobawo bandishiyile, wasuka uYehova wandichola. uDavide ebengabalwa njengabantwana bakhona ekhaya, ebethathwa njengefayidukwe yekha. Imeeting yekhaya ibikwazi ukuhlala Dhombo ithatha isigqibo, uDavide engekho. Baphulaphuli beSabela FM, jonga lamini kwakuyo-anointwa endlini kaJese. Baphulaphuli beSabela FM, wafika umprofeti esithi, ndithunywe kule ndlu yakho Jese, zisonyana bakho. Wazisa phambi kwakhe uJese onyana bakhe bonke. Umprofeti wade wabuza umprofeti, abanye babe nenkangeleko yongathi bangaba ekhoyo usemadlelweni. Wathi umprofeti ke makabizwe, asizuhlala esidlweni ade afike. Baphulaphuli beSabela FM, so uDavide xa ithetha ngoThixo nongaziwa nguyise okanye nongakhathalelwa nguyise, achola uyise kuThixo, uyayazi into yokokuba itreatment ebeyifumana ekhaya ebengathathelwa ntweni kuba engabonelwa nto. Baphulaphuli beSabela FM, kodwa wacholwa nguThixo. Baphulaphuli beSabela FM, ngoba uThixo Dhombo unamaxesha Dhombo, unamaxesha okusithola. Baphulaphuli beSabela FM, selamagama ethu ecinyiwe. Baphulaphuli besele singaziwa. Baphulaphuli beSabela FM, sele si-invisible kwabanye abantu kodwa sibe visible kuThixo. Uthi uDavide, ndirhalela loo nto noba abantu bangangandiboni kodwa uThixo andibone. Yiva Dhombo xa icenga uDavide apha kuverse 7, uthi uDavide, yiva Thixo amazwi am, ndakuthandaza kuwe. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo makasincede ngalo lonke ixesha. Ndicela ntonye ndifuna yona, okokuba ndihlale endlini kaYehova yonke imihla yokudla kwam ubomi, ndiphicothe ubuhle bukaYehova. Baphulaphuli beSabela FM, mhle uThixo, ulungile uThixo, uyamgcina umuntu omtsha. Basuka apha abantu abatsha besithi, baphulaphuli beSabela FM, uThixo uyamgcina umuntu omtsha. Hlalani ke nimthanda uThixo, hlalani ke nimkhonza uThixo. Andazi baphulaphuli beSabela FM, nokokuba noba nicimba kukhona indawo engcono. Dhombo, ndike ndathi apha evekini ndadibana nabantwana behayika endleleni besithi siya kwiklabhu lapha etown. Ndathi kubo, ninayo imali? Bathi hayi. Ndathi ayikhwelani, akukho ngxaki. Apha endleleni ndiyazibuza Dhombo into yoba what type of ulonwabo novuyo abazolifumana kule ndawo abantwana baya kubo. And little did they know into yoba ezinye zezinto abacimba zingabonwabisa kulaa ndawo zingababowisa bezingcweleko. Kodwa ke akunani, uThixo makasincede. Baphulaphuli beSabela FM.